دقائق لا نطيل عليكم. الحمد لله معيد الأعياد، الحمد لله متمم الأفراح، الحمد لله على هذا الجمع الكريم وفي هذا العقد المبارك إن شاء الله تعالى. في مستهل هذه الكلمة نبارك للعريس ونقول له كما علمنا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: بارك الله لك وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. Segala puji bagi Allah. Testing. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kebahagiaan kepada kita dan juga memberikan kesenangan kepada kita. Maka di majelis ini yang penuh dengan kebahagiaan, saya akan mengucapkan doa sebagaimana yang dilantunkan atau diucapkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Semoga Allah memberkati kalian, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebahagiaan kepada kalian dan mengumpulkan kalian berdua dalam keadaan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dalam kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. يقول سيدنا الإمام الحبيب عيدروس بن عمر الحبشي عليه رحمة الله أن المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم يفرح إذا حصل عقد لأحد من أولاده من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sayyidina al-Imam al-Habib Idrus bin Umar al-Habashi, beliau mengatakan dalam salah satu kalimat mutiaranya, sesungguhnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat bahagia dan bangga apabila beliau memandang dan menyaksikan dan melihat di antara cucu-cucunya melakukan akdun nikah. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يباهي بهذه الأمة ويقول في أنها إذا كثرت يباهي إذا هذا في عموم الأمة، فكيف إذا كان بخصوص ذريته وآل بيته صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله. Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadisnya, aku bangga kepada kalian umatku dengan yang banyak. Kalimat ini dilontarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, artinya Rasulullah SAW bangga dengan banyaknya jumlah umat Nabi Muhammad SAW. Lantas bagaimana? Ini umum. Lantas bagaimana dengan memperbanyaknya atau banyaknya ahlul bait Nabi Muhammad SAW? Tentunya beliau lebih bangga lagi. Nabi sallallahu alaihi wasallam da'a li auladihi. فأول زواج زوجه النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة الزهراء، زوجها الإمام علي بن أبي طالب، وكم كان فرح وسرور هذا النبي حتى أنه صلى الله عليه وسلم قال قبل بعد أن عقد لسيدنا علي بفاطمة قال لخادمته أم أيمن أو غيرها: ائتوا لنا بقبع من ماء، دلوا ماء، فصب الماء على سيدة فاطمة وعلى صدرها وخلفها ورأسها وكذلك علي، فقال: اللهم اذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan keturunan-keturunannya, khususnya tatkala beliau menikahkan putrinya yang bernama Fatimah Az-Zahra beserta Imam Ali bin Abi Thalib. Kemudian beliau itu memanggil salah satu khadimahnya, Ummu Aiman, insyaallah Ummu Aiman, insyaallah nama beliau adalah Ummu Aiman, dipanggil oleh Imam Ali bin Abi Thalib, ya Ummu Aiman, atau salah satu khadimahnya atau yang mengabdi kepada beliau, tolong ambilkan satu wadah yang berisikan air. Kemudian beliau berdoa di air tersebut dan menyiramkan air itu di dada Siti Fatimah Az-Zahra, di pundak Siti Fatimah Az-Zahra, di kepala Siti Fatimah Az-Zahra. Demikian pula beliau lakukan seperti itu kepada Imam Ali bin Abi Thalib, seraya beliau berdoa, ya Allah, jauhkan kotoran daripada mereka dan sucikanlah mereka. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم يدعو لفاطمة: اللهم إني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Dan Rasulullah SAW juga berdoa pada saat itu di hadapan Siti Fatimah, ya Allah, aku berlindung padamu ya Rabb, jangan sampai ada yang menggoda putriku ini dan keturunannya daripada syaitan yang terlaknat. وهذه دعوة النبي لآل بيت المصطفى صلى الله عليه وسلم وأنتم منهم. Ini adalah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada ahlul baitnya, anak cucunya. Alhamdulillah yang melakukan akad nikah dan sebagian antum adalah di antara mereka ahlul bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول سيدنا الإمام الحداد: فهم الكثير أي أهل البيت، فهم الكثير
الطيب المدعو لهم من جدهم حين الزفاف ألا تعي، أي من حين وقت زفاف السيدة فاطمة النبي دعا، وهذا الدعاء مستمر إلى يومنا هذا وإلى لحظتنا هذا لعقد هذا السيد المبارك. Al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad dalam kalimat-kalimat syairnya, bait-bait syairnya beliau mengatakan, Ahlul Bait itu banyak jumlah dan bilangannya, dan keberkahannya selalu bercurahan untuk mereka karena selalu didoakan oleh kakeknya yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di pertama Siti Fatimah bersama Imam Ali melakukan akdun nikah, didoakan keberkahan, didoakan kenikmatan, didoakan keberkahan dunia dan akhirat, dan doa itu akan langgeng sampai hari kiamat. Bahkan insyaallah doa itu juga saat ini akan mengalir kepada Sayyid yang baru saja melakukan akad nikah bersama Asy-Syarifah barusan yang kita saksikan. ونحن الآن في هذا المجمع والله العظيم من بداية ما جئنا المولد الكريم السكينة والروحانية حاضرة. سيد الحي عمر بن حفيظ حفظه الله إذا حضر المرية في حضرموت يسمونها مرية العرس، قال يحضرون الأسلاف والأنبياء، والسبب عندما تحسون هذه السكينة أن أهل الظاهر وأهل الباطن يحضرون ببركة دعوة المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Beliau bersumpah, wallahi kata beliau, semenjak saya hadir dari awal, saya hadir di tempat ini dibacakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saya merasakan ketenangan, saya merasakan rohaniyah, seakan-akan ada hal-hal yang di batin saya yang tidak bisa diterjemahkan. Begitulah kira-kira yang beliau sampaikan. Sebagaimana dikatakan oleh Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, di kami di acara seperti ini dikatakan mariyah ataupun walimah, acara resepsi pernikahan itu tatkala dihadiri oleh ulama-ulama akan ada rohaniyah, akan ada perasaan batin yang tidak bisa diterjemahkan, kenikmatan batin, ruh yang tidak bisa diterjemahkan. Kata Habib Umar, kenapa hal itu terjadi? Karena ruh-ruh yang suci daripada kakek nenek moyang mereka juga ikut hadir di acara-acara seperti ini. Para hadirin hadirat, خصوصا أنكم في هذا العقد المبارك الجميل هناك من اللهو المباح بدأتم بذكر المصطفى صلى الله عليه وسلم، فإن الفرح جميل، ولكن لما يمتزج بذكر المصطفى يكون أكثر فرحا وأكثر ابتهاجا وأكثر توفيقا حتى للزوجين. Khususnya di acara-acara seperti ini yang sesuai dengan syariat, yang tidak melanggar syariat dari awal sampai akhir, kita surur wal farah, bangga dan bahagia itu dianjurkan dalam acara-acara seperti ini. Terlebih lagi digabung dengan pembacaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, itu adalah nilai plus atau tambahan kenikmatan di atas kenikmatan, sehingga hal ini pula yang bikin ada nilai plus ataupun nilai tambah daripada acara-acara seperti ini. وإن صلاح المجتمعات في الحقيقة يبدأ من مثل يوم العقد للعريس، فإذا حسنت النية الصالحة وكان فيها من النيات الصالحة وأقام الآداب والأخلاق يخرج لنا جيل مؤدب مبارك محصن إذا أقمنا أخلاق المصطفى وآدابه في مثل زواجاتنا هذه. Sesungguhnya masa depan anak-anak kita, masa depan bangsa kita tergantung terjadinya akdun nikah. Karena akdun nikah ini akan menjadi sebab munculnya keturunan-keturunan di masa depan. Apa yang dimaksud? Tatkala akdun nikah sesuai dengan syariat, sesuai dengan kebiasaan salaf, tidak ada melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala, ini adalah benih pertama akan munculnya kebaikan-kebaikan di masa depan. Apabila si kedua mempelai melakukan akdun nikah sesuai dengan syariat, sesuai dengan adahnya para salaf, tidak ada mukhalafatus syariah di acara tersebut, dibarengi dengan niat yang solehah, di sini akan muncul kebaikan-kebaikan di kemudian hari, dan di sini juga akan menjadi penyebab munculnya generasi soleh dan solehah di masyarakat yang akan datang. وإذا أردنا أولاد صالحين وزوجات صالحات نأتي بالآداب التي أمرنا بها النبي ونذكر بعضها في دقائق ونختم الكلمة. Kalau kita ini menginginkan anak-anak kita berakhlakul karimah, tentunya kita mulai dulu dari kita dengan berakhlakul karimah sesuai dengan etika dan akhlaknya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang saya akan tutup ceramah saya dengan kisah ini. وهذه الآداب التي سنذكرها أول ما يخاطب بها الزوج بارك الله فيه، ومن سيتزوج حتى إذا كان معه واحدة بالزوج الثاني لا ينسى الآداب. Yang pertama, kisah ini saya tujukan untuk
untuk pengantin, bukan calon lagi sekarang, untuk mempelai pria. Kisah ini, adabnya Nabi ini saya tujukan khusus untuk si Agil, untuk Habib Agil, dan juga untuk siapapun yang akan menikah, walaupun sudah memiliki, kata beliau, seperti Syarif Abdullah mungkin ya, atau walaupun sudah memiliki, kata beliau, bagi siapa yang masih ingin menikah, saya ceritakan ini akhlak baginda Nabi Muhammad SAW. فأول ما يدخل العريس إلى غرفته يقدم الرجل اليمنى ويقول بسم الله. Tatkala dia ingin berjumpa dengan mempelai putri atau mempelai wanitanya, istrinya, masuk ke kamarnya, ingat, dahulukan kaki kananmu dan bacalah bismillah. ويصلي ركعتين لله تعالى ويستقبل القبلة، مو يستقبل الزوجين، تبي يغلط. يستقبل القبلة ويصلي ركعتين سنة أمرنا بها المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Dan kemudian setelah itu dia dalam keadaan punya wudu, langsung sholat 2 rakaat sunatul arus, dan jangan lupa menghadap ke kiblat, jangan terfana menghadap ke istrinya, kata beliau. فيضع يده بعد ذلك الزوج على رأس زوجته ويدعو ويقول اللهم بارك لي فيها واعطني خيرها وخير ما جبلت عليه واكفني شرها وشر ما جبلت عليه، لكن بشرط شرها وشر ما جبلت عليه يوطي صوته، لا عاد تسمع الزوجة تروح تخليه بعدين. Kemudian kata beliau, angkat tanganmu setelah kau sholat 2 rakaat, insyaallah Habib Agil direkam ini Bib, dan juga minimal nanti minta bimbing, ya bukan minta bimbing ya, diingat-ingatlah. Kemudian peganglah kepala wanitamu setelah kau sholat 2 rakaat dan kau berdoa, ya Allah, isi doa Habib, Allahumma nas'aluka khairaha wa khair ma jubilat alayh. Allahumma ya Rabbi, aku ingin kebaikan yang muncul dari dia ya Allah, dan yang apa-apa kau tunjukkan dan kearahkan kebaikan melalui istriku ini ya Allah, dan juga aku berlindung dari kejelekan-kejelekan yang muncul dari dia ya Allah, dan juga berlindung dari kejelekan-kejelekan yang akan muncul dari dia ya Allah. Tapi ingat katanya, doa yang kedua ini jangan nyaring-nyaring, istrimu akan tersinggung, kata beliau, masa dianggap jelek gitu ya. ثم إذا عاشر زوجته لا ينسى أن يقول بسم الله، فإن الشيطان يشارك الإنسان في أكله وشربه حتى في جماع زوجته إذا لم يذكر الله، ولذلك يجون نحن أولاد شياطين. إيه السبب؟ ما أقاموا الآداب. يقول لك والله ولدي شيطان هذا تعبنا. أنت أقمت الآداب، لو أقمت الآداب حفظه الله وخلاه مستقيم ومؤدب. Dan juga ini nasihat umum untuk kita para suami. Tatkala engkau akan mendekati istrimu atau mohon maaf berhubungan dengan istrimu, jangan lupa baca doa, jangan lupa baca bismillah, dan doa-doa yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Jangan kau langsung nyelonong. Jangan heran kalau bermunculan di akhir zaman ini anak-anak yang memiliki sifat syaitan, yang memiliki sifat iblis, yang memiliki sifat yang durhaka dan durjana. Jangan heran. Kenapa hal itu terjadi? Mungkin kau akan mengutuk, anakku ini jelek, anakku ini kurang, mohon maaf, kurang adab dan kurang ajaran seterusnya. Padahal kesalahan itu muncul pertama kali dari engkau, wahai para suami. Kau yang mendatangi istrimu tidak membaca doa, kau yang mendatangi istrimu tidak membaca adab-adab Nabi Muhammad SAW. Seandainya engkau mendatangi istrimu dengan akhlak dan adab Nabi Muhammad dan berdoa pada Allah, maka tentunya syaitan tidak ikut andil dalam makanmu, tidak ikut andil dalam hubungan badanmu bersama istrimu, tidak ikut andil dalam minummu tatkala mengkonsumsi makananmu. Karena ketahuilah, syaitan itu akan selalu ikut andil bersama kita tatkala kita tidak berdoa dan minta perlindungan pada Allah Subhanahu wa taala. إذا نختم وتعلمون أن النبي علمنا من هذا الوقت من عقد الشاب أول لبنة في صلاح الأبناء وصلاح المجتمع هو من أول ليلة يدخل الزوج على زوجته. Saya tutup dan perlu diperhatikan. Ini adalah tahap pertama. Kalau diibaratkan membangun rumah, ini adalah pondasi atau peletakan batu pertama tatkala kita ingin membangun rumah. Sama Said Agil bersama Syarifah Fauzia, ini malam pertama kalian akan membangun rumah tangga dan mahligai kebahagiaan di masa depanmu. Jalankan syariat Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang baik, jalankan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka niscaya masa depanmu akan bahagia dan masyarakatmu dan keturunanmu akan bahagia. Wa fi khitam nubarak lil habaib al ba'bud, al habaib al hindwan, sadatna al habaib al jifri, wa man hadara min al habaib naqul lahum barakallahu lakum wa ja'al zawajakum hadha zawajan sa'idan insya Allah taala.
Dan juga saya mengucapkan kalimat tahniah, kalimat selamat kepada antum-antum dari keluarga dan bangsa Ba'bud, bangsa Al-Hinduan, dari keluarga Al-Jufri dan semua para habaib yang hadir pada saat ini. Saya doakan mudah-mudahan pernikahan ini adalah pernikahan yang penuh dengan keberkahan. ونسأل من الله تبارك وتعالى أن يوفق العريس وعروسته ويخرج منهم الكثير الطيب إن شاء الله الأولاد المباركين ويجعل حياتهم إن شاء الله حياة هنية سعيدة مباركة تفرح قلب المصطفى وفاطمة وخديجة الكبرى. Begitu pula kita berdoa dan saya juga ikut berdoa untuk mempelai pria dan mempelai wanita Sayyid dan Syarifah ini. Kita doakan mudah-mudahan Allah karuniai sakinah, mawaddah warahmah, kebahagiaan, ketentraman, ketenangan, kesentosaan, kesuksesan, kemudahan dalam segala umur, dan yang paling terpenting mudah-mudahan akad mereka berdua termasuk yang bikin senang baginda Nabi Muhammad dan Siti Fatimah Az-Zahra wa Sayyidatuna Khadijatul Kubra. نشكركم أحباب الكرام على حسن الضيافة وحسن البشاشة وحسن الاستقبال. إن شاء الله ربي يقدرنا على أن نعيد هذه الاستضافة وهذا الخير في بلادنا في حضرموت في عافية إن شاء الله تعالى. Dan juga saya berterima kasih kepada Sahibul Bait, panitia, tuan rumah dan antum semua yang menyambut dengan hangat, dengan senyuman, yang menyambut kami dengan luar biasa. Dan insyaallah kami selalu akan mengingat hal ini tatkala kami nanti di Hadramaut, dan kami akan menyebut hal ini di hadapan saudara-saudara kami nanti di Hadramaut. وكما يقول القائل بشاشة وجه المرء خير من القراء فكيف من يقرأ القراء وهو يضحك والحمد لله رب العالمين. Sebagaimana ahlus syair atau penyair berkata, senyummu kepada tamumu ada lebih baik daripada penghormatanmu kepada tamumu. Lantas bagaimana penghormatan yang sempurna dibarengi dengan senyum dan tawa hormat kepada kami? Tentunya itu adalah kesempurnaan di atas kesempurnaan. Ini yang saya bisa sampaikan. Terjemah tentunya banyak salah dan khilaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.